Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces kuv tus me txiv tsev wb kuj yuav tuaj xyuas rooj, lub rooj pob zeb coj mus txawb rau tom wb lub hab na. Nej sawv daws kuj los caum caum saib, wb tuaj saib rooj yuav rooj hnub no ua ke thiab os. Nrog wb mus saib rooj ua ke na. Cov rooj ces yog cov no na. Ntau tiag yom. Cov no cov txawb pawg lug lawv tsis tau tha xim na cov no. Cov no ces yog cov txawb pawg lug no. Ntau kawg nkaus li. Me tub. ຍັງບໍ່ມີອັນສຳເລັດ ມີແຕ່ຟ້າແດດນີ້ ມັນທາສີບໍ່ໄດ້ ມັນຝົນນີ້ນະ ຟ້າແດດນີ້ລະໄດ້ ບຸດດຽວ ຢາກໄດ້ຕົວໜຶ່ງນະ ຢາກວ່າຢາກໄດ້ໃບນີ້ ເອົາເປັນມື້ອື່ນນີ້ໄດ້ຢູ່ ມື້ອື່ນນະ ມັນທາສີບໍ່ໄດ້ນີ້ ອັນວານນີ້ໄປນັ້ນຝົນຕົກອັນນັ້ນ ເນາະ ຢາກໄດ້ຫຍັງເລີຍ ອັນທຳມະດານີ້ 500,000 ກຳມະກອນນັ້ນສອງ ກະໂຫຼນີ້ ມື້ລະແສນລະແສນ ກະໂຫຼເທົ່າໃດ ກະໂຫຼນີ້ 700,000 ເອັດຍາວກໍໄດ້ ເອັດອັນແນວນີ້ກໍທາສີແລ້ວກໍງາມ ໂຕມີແບ້ງບຶ້ງບໍ່ ມີ ມີ ບຶ້ງເລີຍ ນົກເອົາໄວ້ເພິ່ນໜູ ໄຟມັນກໍຊອດ ມັນກໍບໍ່ອອກດອກ ເຫຼັກມັນຫຼາຍຢູ່ ສັ່ງເປັນອັນເລີຍ ໂອ້ ວ່າບາງເທື່ອກໍວາງເຫຼັກໄວ້ນະ ແບບວ່າມັນຊິຊອດໜ້າເດ້ເນາະ ເຫຼັກມັນ Saib tso, mam saib nws npej no thiab cas. Yuav ua lub tog no ntshe yuav pheej zog yom. Tab sis cov rau tas kab loj ces nws kim zog na. Ces lawv nchuav xi mas ua yom. Ntau kawg. Puas hnyav os, koj sim nqa ib lub hos. Sib sib los. Cov cas los muaj tas, koj hais yog yuav yuav no yuav cov ua lub rooj no ua cov ntawd koj no, cov kab loj no. Kab loj hab thauj hab เจ็ดแปดชุด lawm, 750,000. ສຸດໆ ລະ ກະໂລນີ້ອ້າຍໄດ້ເງິນຢູ່ແສນປາຍ ຄັນສ່ຳນັ້ນນີ້ຍັງຄ່າເຂົາໄປຍົກລົງອີກມື້ລະແສນໄປນຳຫັ້ນ ຊິໄດ້ຢູ່ເດ້. ຄ່າຕິດຕໍ່ຫັ້ນ ເຈັດແປດຊຸດນັ້ນກໍຊິເຮີຊາ ຈັກຊິເອົາເທົ່າໃດ. Cov no, cov ntawd cov txawb lub rooj yom. Ces mam saib nws npej thiab zoo cas thiab yuav cov zoo cas yom. Koj yog tias yog cov zoo zoo tiag tiag no cov zoo cas no. Yuav cov ua lub rooj zaum li ko los cov ua li ntawd no. Plaub lub, plaub lub yam peb mus pem ib pem. Plaub lub cov ntawd. Cov ces zoo no. Cov no, cov no cov ua lub no xwb os, zoo nkauj os. Nyiam lub zoo no. Ntau kawg yom. Cov no ua paj na, kuv nyiam cov ua paj no. Cov tom no cov ua tas kab loj. Cov tas kab loj no. Cov tas kab loj no kim zog, ub, lawv nyuam qhuav ua laib xwb na yom. Lawv nyuam qhuav lo laib tas kab loj rau. Cov tas kab loj no kab loj kim kim ne, tau lawv cov no ib nyuag kim zog na. Tas kab loj kim kim ne. Saib ua hoob nab ne, ib nkev ntawd muaj yim daim os, twb ib xees no. Tab sis mas lawv ib nkev no lawv ua ntau daim ntau luaj yom. Txhob kom cov ko, lawv cov ko lawv muab pua rau. Lawv nyuam qhuav ua laib na lub ko na. Yuav au lub plaub ceg ko los yuav au lub tod na. Luaj npua diaub. Tam no saib lawv tus qauv. Saib na, cov rooj lawv pib ua ces no na. Thaj xim lawm ces mas zoo nkauj xwb na, thiab lawv muab xuas kom dua ces zoo nkauj xwb. Cov no yus txawj ua ces yus mam ua yus, tab sis yus tsis txawj ces koj thiaj yuav. Cov ntawd tau nws hnyav thiab yig lawm tso cov los cov sib ces cas. Twb los mam tau. Kuj saib laib wb lub rooj na yom, tab sis mas lawv ua tsis tau laib no ces tag kis lawv mam xa tuaj rau wb no na. Ces kuj yuav mus tsev, ces kuj yuav mus ntsis hauj lwm thiab tso. Yuav mus ntsis hauj lwm thiab ces, so wb yuav mus yuav ntoo cas na, qhov no pem puas muaj ntoo na? Yog lawv muaj dab tsi txiav ces wb kuj muab txiav mus. Luag av nyaj laib os, wb txhob mus txoj kev pem, wb rov qab los txoj kev ntawd mas. Yog. Tsheb ces xoob cas khov na. Pais, wb yuav mus xyuas ntoo thiab yuav mus yuav me ntsis khoom thiab. Pais. Ces wb los pais tsev na. Ntawm no yog puag nram no ho es nram lab nkuaj na, yog tias leej twg xav yuav rooj thiab no ces kuj tuaj yuav nram no thiab, nram no kuj pheej yig na yom. Nram no pheej yig dua rau tom Xav Vas na yom. Dej loj tshaj, ib lawv ua tus choj ntawd yom. No lawv ua tus choj tshiab yom. Tus ib peb tuaj yog tus choj qub hauv no xwb. Peb tuaj tus choj qub no, tus choj no lawv ua laib tshiab. No ces wb kuj los txog ntawm lub hab muag ntoo no ces wb yuav los yuav ntoo na. Saib ntoo, luag puas laib mus mas. Kuv xav tias wb luag laib koj. Tus neeg twg lawm? Xav xom. Laib kawg los, kuv sim ob puas hnyav os. Yog cov ntawm no na. Kuv zoo no puas muaj hluas khi mus. No tshav ntuj no. Yuav raws mus muag dej thiab. Ces yuav tau ces wb muab khi li no. Ha, koj kwv os, kuv thauj koj. Ua he, pab niag tuaj na, tuaj nyaj luv luv no muab rau saum nws tsheb nyaj tso laib yom. Kwv puas hnyav? Li ko ho. No ces kuv lub rooj tuaj txog lawm. Zoo siab tshaj plaws li, zoo siab tshaj plaws tos ib hnub no nkaus. Tos ib hnub no nkaus kuv rooj tuaj txog. Nws ib leeg nqa puas laib ne? Teeb yus ni lawm. Koj cas los? Ob tug pa no twb haus na. Au kib him os tij lawm npam os. Koj daiv thiab. Xoom khun dij. Xoom khun dai pom. Ub, nag theb nag vaj. Lub ntawd li swv nkawd lub na, swv nkawd cov nkawd zaum. Lawv twb yug cov ntawd los zaum noj mov. Mam li khawb av, yuav cov pees ko dai. Laib lub rooj no ces zoo siab heev li os, laib zaum lauj. Peb ces tuaj zaum no no zov niam daus. Tej nws yeej ze kev zog mas yom. Tau plaub lub rooj. Noj mov kuv tias au cov rooj no. Lub ntawd. Thiab yus cov peeb los noj yom. No ces cov neeg lawv twb yuav dej qab zib, yuav Pepsi, yuav nab paj tag nrho ces lawv, tej thaum lawv laj laj tos ces lawv kuj los zaum no. Kab liag. Kuv tias muab kho los puab thov tsis yog yom. Peb zaum, nej zaum nej zoo cas? Hais tiag yom. Coj mus nrog txawb pem tsev me peb noj mov. Peb ces peb tau su tuaj noj nram no xwb ntawd. Nyab los zaum hauv tom rooj thiab tig mas liam, leej twg haus cov lawm lub rooj. Lawv tuaj haus no ces lawv zaum no tos koj ua ntawd. Qhav tiag tiag, ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab tiag tiag. Muaj lub rooj no ces yus haus dab tsi los yeej ntxim qab li os. Muaj kiag chaw tos rau cov neeg zaum. Thawj zaug laib lub rooj no mas zoo siab tshaj plaws li. Ces Nplog kuj xa kuv lub rooj tuaj txog, zoo siab kawg nkaus li. Nkauj tshaj plaws li. Tawm kiag lub rooj fais rau no ces peb ces niag hmo tuaj nyob nram no. Peb mas los zem tshaj ntuj los nag thiab. Ces lub noj xib nraj ntshe yuav kim zog. Tsis tau noj. Tab sis yog lawv ua no nyaj laib sis mas tas koj loj 8 xees na ces wb twb ua 8 xees na ces kim zog ces lam yuav no. No qhov 5 xees. Puag thaum nws nyuam qhuav xub xub tso nws hais 3 xees 5 no. Nws muaj Facebook nws twb tso, nws twb tso nws tias thaum ub nws nyuam qhuav, tsaib no nws nyuam qhuav tso yog 3 xees 5. Yog peb hnub ib yog 4 xees, yog hnub no nce 5 xees. Tsis laib, tsam no tsis laib. 3 xees. Mas thaum ntawd no cov niag xi mas no tsis tau kim ne. Ho tam no ces xi mas kim kim ces ua tsis laib. Leej twg koj tsam pov lam los? Lim Zis mus tsob zis pub pem. No ib nyuag nyob ze kev zog xwb. No ces wb tseem yuav kaug ntawm no thiab na yom, tab sis mas kuv tus txiv tsev tsis tshua khoom ces no twb yuav khoom los cia tas ces tej thaum nws khoom zog thiab nws los ntxov zog ces nws mam los ua. No ces peb cov me nyuam mus kawm ntawv los lauj. Cas lwg tawm ib tug nkees xwb, lwg koj cov pob tawb mov ne. Kuv tus tawm los. Lwg tawm tus nkees ntawd. Tib plhaw tib plhaw peb cov me nyuam me maim ces tib plhaw tib plhaw tib plhaw. Pais lub no las. Cas noj quaj quaj.